Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур фембӕлд Рахизфарсы районы цӕрджытимӕ ӕмӕ сын байхъуыста сӕ фарстатӕм. Фембӕлд уыд районы культурӕйы галуаны. Адӕм алыхуызон фарстатимӕ ӕрбацыдысты. Сӕ фылдӕр баст уыдысты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыстимӕ, фӕндӕгты уавӕримӕ, кӕртыты аивдзинадимӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ аразынимӕ. Бирӕтӕ ма ӕрбацыдысты куыстагур. Таймазты Артур зӕрдӕ бавӕрдта районы цӕрджытӕн баххуыс кӕнынӕй ӕмӕ алы фарстамӕ дӕр йӕ цӕст кӕй дардзӕн, уымӕй. Уӕлдай тынгдӕр та ӕххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Цӕлыччы цӕрджытӕ. Абон Таймазты Артуры хъӕппӕрисӕй арӕзт центр Кавказы бархионтӕ-йы уӕнгтӕ ӕххуыс кодтой хъӕуы цӕрджытӕн. Сӕ кӕртытӕ сын цъыф, ӕлыг ӕмӕ ӕндӕр быронӕй ссыгъдӕг кӕнынц. Ис ахӕм бинонтӕ, ахӕм хӕдзӕрттӕ, кӕцыты тынгдӕр бахъыгдардта ӕрдз, кӕннӕуӕд та дзы нӕ ӕрыгон адӕм, кӕцы бавналой ӕмӕ бафыдӕбон кӕной. Нӕ цот дӕр ӕртӕккӕ сты каникултыл, улӕфынц ӕмӕ сӕ бон у фӕкӕсын ахӕм адӕммӕ, кӕй хӕдзары кӕстӕр нӕй, кӕннӕуӕд та ӕгӕр бирӕ бакусинаг дзы и. Нӕнхъӕлӕджы уавӕр нӕм кусы. Мӕнӕ адӕмӕн цы нӕ фаг кӕны, мӕнӕ сын сӕ цыдӕриддӕр дон фӕласта, уыдон мӕ ныртӕккӕ волонтертӕ ӕрбаздысты мӕ ныххуыс кӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Сласынц нын цемент, хуыртӕ, се ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ. Хъӕуы ныр дӕр ма иуварс кӕнынц ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ. Цӕмӕй знаггадхӕссӕг цаутӕ мауал ӕрцӕуа, уый тыххӕй ахсджиаг у доны былгӕрӕттӕ рӕстӕгмӕ ныффидар кӕнын. Фӕстӕдӕр донвӕд фӕарфдӕр кӕндзысты, былгӕрӕттӕм та бындуронӕй базилдзысты. Уӕдмӕ та уал бархионтӕ хъыгдардбаййафджытӕн ӕрбаластой цемент, хуыр ӕмӕ хъӕдӕрмӕг.